Appat ukiuunerani piniagaasinnaanerinut piffissaliussap qaammatinut marlunnut sivikillineqarnissaa Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Oqaatigineqarsinnaanngilaq appanniarnerup sivikillineratigut appat amerliartornissaat takussutissaqanngilaq. Inuugujoq februaarip 17-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Naligiimmik siunissaqarusuppugut Kommuneqarfik Sermersuup avataaneersut borgmesterit pingasut. Sinerissamut kommuninut taakkununnga. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen, Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph, kiisalu Kommune Kujallermi borgmesteri Jørgen Wæver Johansen, Namminersorlutik Oqartussat suliffiutaat 600, tassa Namminersorlutik Oqartussat suliffiutaasa 6 procent Nuummiit nuunneqarnissaanut piumasaqarlutik tusagassiortunik katersortitsinerminni oqariartuutigaat. Kommune Kujallermut 133, Kommuneqarfik Sermersooq annerusumik Nuup avataani kisianni kommunerujussuugami aamma pisariaqartitsipput Nuup avataani aamma illoqarfiit tassani suliffeqarfinni pilersitsisoqarnissaanut 108. Qeqqata Kommunianut 147, taava Qaasuitsup Kommunianut 212. Taamaalilluta katillugit suliffiit 600 tamatta ullumikkut akiliiqataaffigereerikkagut sumiugaluaruttaluunniit naleqqunnerusumik sinerissamut agguarneqartariaqarput. Steen Lynge, Atassut tamassa. Qujanaq. Steen, Atassummiit pineqartut pillugit nalunaaruteqarpusi, isumaqataaffiginartoq taamaattorli suliffissat tungaatigut aaqqiinerusinnaanngitsoq nalunaaruteqarlusi. Sooruna? Atassummi pingaaruteqarpoq inuiaqatigiinni aningaasartuutit isumannaatsumik taavalu aamma aningaasartuutit killisaaneq siunertaralugu aaqqissuinerit pisassasut. Taamatuttaaq aamma suliffiit sumiinnissaat apeqqutaatinnagu kisianni inuiaqatigiinnut qanoq ilisimasat katersuunnissaat taavalu aamma aningaasartuutit annikillisarnissaat taanna siunertaajuartariaqarpoq. Maani Nuummut Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat katersuutiinnassanngippata. Taava Nuup avataanut, Nuup avataani illoqarfinni allani taava qanoq iliortoqartariaqarami? Tassa isumaqarpugut aamma nuna tamakkerlugu politikkikkut suliaqartuusugut aqqutissiuussisariaqarpugut sinaakkusiilluta, soorlu mittarfiliornikkut takornariaqarneq siuarsartariaqarparput. Taavalu aamma pisuussutitta uumaatsut uumassusillillu pitsaasumik atorluarneruneranik ilaatigut siunertaqartumik suliniutit ingerlattariaqarpagut. Kisianni saneqqussinnaanngilarput ilinniartitaaneq taanna aqqutissat pingaarnersarimmassuk inuiaat atugassarititaasut pitsaanerusut angussagunik taava taanna aqqutaasariaqarpoq. Ilinniartitaaneq eqqaariarakku tassani nalunaarusiami eqqaaneqarpoq ilaatigut soorlu teknikkimut ilinniarfiit, soorlu Sisimiut katersorneqassasut, niuernermut ilinniarfiit Qaqortumut katersuunneqassasut. Taamatut katersuutitsineq pissusissamisuunnginnami? Tassa imminut akilersinnaappat inuiaqatigiinnut aningaasartuutinik annikillisaanermik imaqarsinnaappata imaluunniit pitsaaquteqarsinnaappata taava taakku aqqutaasariaqarput. Taava imaappoq una piumasarineqartoq, kissaatigineqartoq ilumoortortaqarpoq. Ilumoortortaqarsinnaavoq kisianni tunngavilersuutigineqartut ilaatigut kukkusumik atorneqarnerat Atassumminngaanniit nalilerparput soorlu Nuummi talittarfissualiorniaratta ilaatigut taanna ima talittarfissuup sananeqarnera Nuummi ilaatigut tunngavilersuutigineqarpoq. Kisianni taanna erseqqissaarusuppara sananeqarneranut aallaaveqarpoq aningaasartuutit killisaanermik siunertaqartumik suliniut ingerlanneqarmat. Taamaasilluni taakku sipaarutigineqartut inuiaqatigiinnut tamakkiisumik pitsaaqutaasussamik inissinnissaat. Tassa imaappoq Nuup avataaniittut atugarisaat ajornerulissanngippata taava allatut ajornartumik talittarfissuaq taanna sanasariaqarsimavarput. Nikkasarlu nunaatigut naatsuaqqamik. Taava tassa taanna piumasaqaat borgmesterininngaanniit, pingasuusuninngaanniit suli misissoqqissaarneqartariaqarpoq. Suna tamarmi oqallisigisariaqarpagut taavalu aamma misissorlutigit. Taamaattumik tassa aap Atassumminngaanniit ammavugut kisianni siunertariuassavarput aningaasartuutit killisaaneq aningaasaatigut ikiliartorput taamaattumik taakku eqqumaffigalugit aaqqiisassaavoq. Steen Lynge, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq. Kommunit Kattuffiata KANUKOKA-p qullersaqarfia siunissami Aasianni inissisimassaaq. Tamanna AG-mi ullumi saqqummersumi allaaserineqarpoq. KANUKOKA-p januaarimi ataatsimeersuarnerani KANUKOKA Nuummiit nuussasoq aalajangiunneqarpoq. Qullersaqarfilli illoqarfimmi sorlermi inissinneqassanersoq aalajangerneqanngilaq. Qullersaqarfik Aasiannut nuussanersoq KANUKOKA-p siulittaasuata Palle Jeremiassenip KNR-imut uppernarsarusunngilaa. Siumup Folketingimut ilaasortaatitaa Aleqa Hammond Issittut pillugit isummersortarfimmi pilersinneqaqqammersumi sapaatip akunnera una ilaasortanngussaaq. Polar Research and Policy Initiative tassaavoq nunat tamat akornanni isummersortarfik Londonimi inissisimasoq. Taanna sikuiuitsumik avannarlermik aamma sikuiuitsumik kujallermik sammisaqartuussaaq. Isummersortarfimmik siunertaasoq tassaavoq Issittoqarfiit tuluit naalagaaffeqatigiiffiisa iluini ersinnerulernissaat. Isummersortarfiup nutaap saqqummersinnera aqagu Londonimi pissaaq. Tyrkiap illoqarfiisa pingaarnersaani Ankarami unnukkiartornerani biilinik qaartartuliamik qaartartumeerinermi inuit minnerpaamik 28 toqutaapput. Ankarami biilinik qaartartuliap qaarnerata kingorna inuit minnerpaamik 28 toqutaasut aamma 61 ikiligaasut oqartussaasut ilisimatitsissutigaat. Tyrkiami Naalakkersuisut allaffeqarfiannit nalunaarut malillugu qaartitsineq Inatsisartoqarfiup, Naalakkersuisoqarfiit aamma Tyrkiap sakkutuuqarfiisa qullersaqarfiata qanittuani pivoq. Qaartitsineq Naalakkersuisut isaasalerlugu peqqarniisaarniat saassussinerattut taavaat. Premierminister Ahmet Davutoğlup pingasunngornermi unnukkut Bruxellesimut aallarnissaaraluani taamaatiinnarpaa. Saassussinermut suli akisussaassunerartut imaluunniit akisussaassunik oqaatiginnittoqanngilaq. Nunatsinni pisut uterfigereerutsigit qulequtaasarput tikissavarput, tassa appat ikiliartuinnavipput. Ukiuuneranilu piniagaasinnaanerinut piffissaliussap qaammatinut marlunnut sivikillineqarnissaa Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Tamannali sivikippallaarujussuartoq killilersuinerlu massakkutut ittoq sakkortooreertoq KNAPK-miit isornartorsiorneqarpoq. Nunatsinni appat ima ittut mamarineqarluarput. Piniagaasinnaanerallu ukiuunerani qaammatinut marlunnut sivikilliniarneqarnera KNAPK-miit isumaqatigineqanngilluinnarpoq. Killilersuinermi sakkortuseriarpat appaqassutsimut iluaqutaarujussuarnissaa apeqquserpaat. Piniarneq taama sakkortutigisumik killilersorneqareersoq. Sooq taava appaqassutsimut sunniuteqarsimasinnaatigiva taamatut killilersuineq sakkortooreertigisoq. Oqaatigineqarsinnaanngilaq appanniarnerup sivikillineratigut appat amerliartornissaat. Appat ikiliartuinnarnerat pakkersimaarneqassappat ukiut qulit appat eqqissisimatitaanissaat imaluunniit ukiumut qaammat ataasiinnaq piniagaasinnaanissaat Pinngortitaleriffimmiit innersuussutigineqarpoq. Der er ingen tvivl om, at hvis Sila pissusaata allanngoriartornera pissutaalluni appat ikiliartuinnassappata taava qularineqarsinnaanngilaq. Piniagaanngippata ikiliartornerat anikinnerussaaq. Piniagaaginnarunillu ikiliartornerussallutik. Appat piniagaasinnaanerat ukiakkut ukiukkullu piniarneq pillugu malittarisassanut atuuttunut naleqqiullugu Kujataani qaammatit pingajuat avillugu sivikillineqarnissaa Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Avannaanilu piffissaq piniarfiusoq qaammatinik sisamanik sivikillineqarnissaa siunnersuutigineqarluni. Appalli ilisimatuunit ikiliartornerarneqarnerat aamma KNAPK-miit apeqquserneqarpoq. Piniartut ilaatigut ukiut 20 sinnerlugit ulluinnarsiutigalugu piniakkaminnik najuisut. Tassani oqaatigineqarpoq ukiukkut maani kitaani appat najuttartut ikiliartunngitsut, kisianni soorunami allannguutinik maluginiagaqarpoq tassa avasinnerusumik nassaassaasartut. Pinngortitaleriffimmiilli appat pillugit ilisimatuussutsikkut misissuinerit arlaqartut ingerlattareerpaat, taakkulu tunngavigalugit innersuussisarput. Så har vi rigtig god viden om Lomvien. Appat pillugit ilisimateqarluarpugut, ilisimatuussutsikkut kisitsisarnitigut appallu ingerlaartarnerat tunngavigalugit ilisimasat katersat tunngavigalugit. Ukiuni arlalinni killilersuinerit pereersut naammareersut KNAPK-miit tunngavilersuutigineqarpoq. Ukiut kingulliit 20 appat piniagaanerat killilersorneqarnera sakkortusigaluttuinnarnikuuvoq. Mannissarneq unitsinneqarnikuuvoq. Qassutinnik tissukartitanik aalisarneq unitsinneqarnikuuvoq. Aasaanerani appanniartoqartarunaarnikuuvoq. Suli sakkortunerusunik killilersuisoqarnera aamma paasiuminaappoq. Ukrainep premierministeria tatiginninnginnermik taasisoqaraluarmat ingerlaannartussanngorpoq. Premierministerip Arseniy Yatsenyuk tunuarnissaa ilimagineqaraluarpoq. Peqqutaasoq tassaavoq aaqqissuusseqqinnerit pisariaqartut Ukrainep naammassisimanngimmagit aningaasaateqarfissuup Den Internationale Valutafondip taarsigassarsiutissaagaluit unitsinniarlugit siorasaarinera. Aammattaaq nunami tassani aningaasanik akilersilluni pinerluttuliortarnerit annertullutik. Ajornartorsiut tamanna iliuuseqarfiginnginnerarlugu premierministeri unnerlunneqarpoq. Inatsisartut Naalakkersuisut sakkortuumik upporaartorlugit oqaaseqaateqarput. Kisiannili tassa uppitinnginnissaat toqqarlugu. Ugandami aqagu præsidentimik qinersinissami qineqqusaartut taaneqarnissaat imminnut qanittuussasut ilimanarpoq. Qineqqusaarneq naammassivoq aatsaavissuarli præsident Yoweri Museveni taama unammillerneqartigaaq. Museveni 1986-imili pissaaneqalerpoq. Maanna Kizza Besigye sisamassaa unammillerneqarpoq. Maannakkulli illuatungiliuttut aatsaat taama nukittutigalutik misigisimapput. Frankrigimi peqqarniisarniat saassussinerini toqutaasut nipilersortartut Eagles of Death Metal tusarnaartitsinerini eqqaaniarneqarput. Nipilersortartut taakku novembarip 19-ianni tusarnaartitsinerini tusarnaariat 89 toqutaapput. 89 seconds of silence, please. Let's take a moment to remember, and we get back to the fun. Nunatsinnut pisut uteriarutta saarullittassat qaleralittassallu killilersorneqarnerisa nalaani saniatigooralugu aalisartut 1000 tonsinik saarullittassineqarnerat, 300 tonsinillu qaleralittassinneqarnerat KNAPK-miit paasiuminaatsinneqarpoq isornartorsiorneqarlunilu. Saniatigooralugu aalisartut aalisakkerivinnut ima ittunut ukioq manna tunisisinnaalernerannut Naalakkersuisut suut tunngavilersuutigineraat KNAPK-miit paasiuminaatinneqarpoq. Paasissutissaatigut ima annikitsigaat allaat oqaaseqarfiginissaa mianerilaarlutigu suli. Saniatigooralugulu aalisartut aalisakkerivinnut tunisisinnaalernerat pillugu KNAPK-mi ilaasortat Pituffimminnut saaffiginngillattaasimapput. Apersuutigineqartupilussuugami tupinnanngitsumik aamma uagut qisuariarfigivaatigut minnerunngitsumik makku killilersukkanik pisassaqarlutik aalisartut. Sinerissap qanittuani ukioq manna saarullittassiissutit 25.000 tonsiupput, tamatuma saniatigut Tunup kujataatalu imartaani 16.000 tonsiullutik. Taamaammat aalisalertorneqarnissaat KNAPK-miit naatsorsuutigineqarpoq. Tassami killilersukkanik piniartoqarpoq aammalu pisassat nunguttarput. Maannakkut oqaatigereersinnaavara ukiup naanissaanut saarullittassiissutigineqartut siornatut amerlatigiinnarput. Taamaammat maannakkut aalisarneq taamatut ingerlalluaannassappat saarullittassat nungorujussuartussaapput. Ukioqeqqa immaqa qaangilaaginnaraa tassaqaluunniit qaangissuaat. Aalisarnermik inuussutissarsiuteqavissut pisassinneqarnissamut itigartitaasarmata KNAPK isermartorsiuvoq. Taamatut eqqugaanikuulluni mamaattupiloorujussuussaaq saniatigooralugu allagartallit imaaliallaannaq periarfissinneqarmata aningaasarsiulaarnissaminnut aamma aalisakkanik ukiup illuatungaani aalisarnermik inuussutissarsiuteqavissuusimagaluartut peqqussutinik sukaterisoqarneratigut immikkut akuersissutinik noqqaassuteqaraluartut itigartinneqaqattaartuartut. Saniatigooralugu aalisartut aalisakkerivinnut tuniniarneqartussanik saarullittassineqarneranut qaleralittassinneqarneranullu suut tunngaviunersut pillugit aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse apersorusussimagaluarparput, tamannali ullumikkut iluatsinngilarput. Ilanngutassiani naggasiutissarput nipilersornermik nuannarisallit ilanngutassiap sivisussusia eqqarsaatigalugu sivikkigiinnassagunarpaalluunniit, tassami sapaatip akunnerata kingulliup naanerani Narsarmiut nuannisartinneqalaavissorput, nutsuiaasartartummi aatsaat taama amerlatigisut katersuupput. Tusarnaariat issiavimminni qitaasallattaat. Ilaatigut avalallattaat. Ilaqarpulli qilanaarsimaqisunik. Qilanaangaarama immaqa unnuaq sinikitsuunngilappunga taamitsunik takujuinnermi. Taava kisima maangartussaariarama aamma uiga sianerpoq. Maanarusulluni allatut erneqarami utoqqarmiunut ineqarami ernutaasut maanga majuuppaat. Nuannaaqaaq inunnut akulerummat. Tusarnaariat alutorsalaavipput. Makku ataatsimut imaat nalinginnarmik nipilersortut takusaratsigu kisianni makku pattagiaasartut tungiartamakku sakunniajuatsiga alutornaq. Ilaatigut qujamasupput. Qujamaqaaq taamatut aaqqissuisoqarsimammata Kujataaninngaanniit tamarmik aaqqissuisimagit pisarujussuuvoq tassa. Neriuppunga siunissami pattagiaasartartut Narsarmiut amerlanerulerumaartut. Nutsugiaasartartut nukarlersaat ukioq kingulleq juunimi nutsugiaasartaarami aatsaat nutsugiartalerpoq. Naapittalernertik iluarusuutigaa. Iluatigeqaara taamatut aaqqissuussisoqarnera. Taava ilikkarluarniassakka aamma siunissami uku utoqqasaat pisinnaatillit naapittarnissaat. Aaqqissuisoq tulluusimaarpoq. Assut tanngassimaarnarpoq suliarujussuaq taanna naammassilluarmat. Aamma malunnarpoq tusarnaariat nuannisaarujorujussuartut. Kiinaa isigalugit assut nuanneq tanngassimaarnaqaaq. Alutornassusii ilanngutassiaq nuanneraluartiinnarukku Qanoruup kingorna nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit sinerissamiit aallakaatinneqalerpat nutsugiartartut pillugit ilanngutassiaq takinerulaartoq isiginnaarsinnaavat. Silamut ilimasaarut Aqarumoortoq misissuakkut takuara sinerissap ilaani isseerutigalluinnarnissaa DMI-miit ilimasaarutigineqartoq. Tamannalu pillugu Maria Kuitse Christiansenip tassuugu saqqummiissaaq. Tassalu ullumikkut Qanorooq. Aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluassumaarniaritsi.